Qha koj paub tas koj cov lug ib cov lug zoo tab sis ib cov lug tua tuab neeg tuag hauv ntsuab xab tuaj no na. Koj cov lug mas nws tua tuab neeg tuag twj ywm tuaj no na. Tab sis nws tsis zoo ib yam Ntxawm Faj cov os. Ntxawm Faj cov lug mas has phem tshaj. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, zoo sab kws lub sij hawm no tuaj tau xaiv muaj sij hawm rov qab los ntsib peb hab. Vam caj sab tas cov phooj ywg ntsug txhua cov nam cov txiv mej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo hab. Ces lub sij hawm no dlhau caij ntuj mus caij ntuj no ces yuav lug mob qee hab xwb. Zoo sab ntau lub sij hawm no kuv twb tau xaiv qee rau lub sij hawm yuav lug teb xws li tus txiv ntxawm tham txheej xwm Moob los txiv ntxawm tej ntawd ib plag kuv tso tus duab kom mej pum hab tus muam Vaj Mim Lauj kws nyob teb chaws Nplog no na. Zoo sab ntau kuv yuav tsis tso mej tug cov lug nyob rua ntawm no tab sis kuv yuav lug teb txawm li kuv yog ib tug tuab neeg kws xaav kag hauv kuv lub sab, kuv xaav tau yaam ntawd kuv has yaam twg yaam ntawd xwb, kuv yuav tsis lug teb ib nqe nqe kom zoo li ib yaam cov twb muaj ntaub ntawv sau tseg ca es kawm na. Ces kuv yuav lug teb, kuv yeej leeg has tas kuv yog ua zaab no na. Tej zaum muab has ncaaj qha rua koj, tus txiv ntxawm txheej xwm, kuv tsis ncu lub YouTube tab sis koj cov video mas kuv yeej tuaj caum txhua txhua dlaim na txiv ntxawm na. Zoo sab ntau ua koj tsaug kws koj tseem muaj lub sij hawm tuaj qha kuv hab. Koj txhua yaam kws koj has ces puav leej muaj tseeb na. Kuv ces yog zaab xwb os. Tab kuv yeej qha kag has tas kuv yog tub taug xaiv xwb. Kuv cov video thaum xub thawj kws kuv nyuam qhuav tuaj pib kag vauv toj sab ua ces puav leej tsis muaj ib dlaim muaj tseeb os, puav leej yog zaab dlaag nkaus xwb os. Cov video kws kuv ua ntawd nws tsis muaj tseeb na. Ces mej yeej paub, leej twg tuaj caum kuv koj yeej paub, kuv tsuas tuaj ua lom zem. Kuv yeej has kag has tas kuv thooj YouTube tsis tau qheb nyiaj, kuv tsuas tuaj ua lom zem xwb. Qhov kuv yuav ua kom kuv thooj YouTube qheb nyiaj no mas kuv cov video thaum kws kuv tham tham txug Ukraine hab Russia puab no ces kuv muab cov ntawd delete tawm taag dlu lug lawm na. Kuv muab delete tawm taag dlu lug lawm. Vim kuv thooj YouTube no ces kuv yeej has kag tas tsis qheb nyiaj no ces kuv twb muab xa rua tus tij laug Nkaj Haam saib na. Vim thaum kuv tham no ces kuv tug YouTube tau tuag li ntawd no ces tij laug Nkaj Haam tas ua ces koj muab koj cov qub video thaum ub koj tham tham Ukraine hab tej video kws YouTube tsis tsaug cai ntawd es muab delete tawm dlu lug, koj li mam tseg cov video tshab kws koj ua no xwb saib puas qheb tau no ces kuv txhaj le ua ntawd. Qhov kws kuv ib sij tawm ib dlaim ib sij tawm ib dlaim ib hnub hnub twb tawm video los kuv xaav kom kuv tawm ntau ntau cov video es kom mej tuaj caum mej tuaj saib es kom kuv tsaus kuv cov sij hawm ntawd es saib kuv thooj YouTube puas rov qab qheb tau nyiaj xwb na. Qha rau koj, ho qhov kws koj has tas kuv thooj YouTube yeej qheb nyiaj lawm, qhov ntawm koj tsis paub koj ho has tas kuv thooj YouTube muaj khu xab nas xwb dlaab tsi ntawd no tej zaum peb lug Nyab Laj has tas puab dag kuam kov no tab suav tsi xyoo 2021 los yog 22 ntawd no mas YouTube kuj muaj ib txoj cai kws yog has tas koj thooj YouTube yog nws muaj tuab neeg caum saib ntoo ntau no mas puab yeej dag kuam kov los sis puab yeej tso cov kws xyov mej cov lug Fab Kis hab lug Meskas cas tab peb lug Nyab Laj ces yeej tas dag cov kuam kov rua ntawm yug zaaj video ntawd es kom puab yug saib moog no ces puab ho rov qab kuam kov es yug ho tau nyiaj YouTube ntawd no mas. Ces cov video ces txawm tsis txaus qheb nyiaj tsis txaus tib neeg lug caum saib lug tiv taag tej ntawd no los YouTube puab yeej tso cov kuam kov ntawd rua yug thooj YouTube xwb os. Tej zaum koj pum li ntawd kuv thooj YouTube tau thaum kws kuv pib tham Ntxawm Faaj lug no ces kuv ua zaab dlaag mej kuj tuaj caum caum kuv hab. Ces tuab neeg kuj saib coob coob ces YouTube kuj dag kuam kov rua ntawm kuv cov video na es has txug ntawm kuv thooj YouTube no ces nws tseem tsis tau tau nyiaj noj cas. Vam caj sab tas kuv saib mas yeej tshuav tsis ntev yuav tau hab os. Vim has tas kuv thooj YouTube no no mas kuv cov video qub kuv muab delete tawm taag lawm, vim kuv tseg cov tshab nkaus xwb no mas tej zaum tsis ntev no yuav qheb tau hab na. Vim kuv muab cov qub hab cov kws tshum cai ntawd tshem taag lawm ces kuv tseg tuab cov kws has Nkauj Ntxawm Faaj hab cov kws tsis tshum cai has txug Ukraine hab txug tej COVID ntawd xwb no ces vam caj sab tas mej yuav caum kuv es tsis ntev no yuav tau qheb nyiaj es kom kuv txhaj le muaj dlaag muaj zug lug ntsug mej xwb tham tuaj taug xaiv nyob rau saum huab saum cua no hab. Ces qhov ntawm no no ces dlhau qhov no kuv teb koj txiv ntxawm li ntawd na. Dlhau qhov no no ces kuv teb tus muam Vaj Mim Lauj no na. Ces zoo sab ntau koj kuj yog ib tug muam, kuj yog ib tug muam has tau lus tug kawg nkaus na. Tsis zoo ib yam li kuv Dub Taug Xaiv hais ib lus tom ntej tom qaab. Koj cov lus koj has rau kuv ces kuv yeej paub zoo hab kuv yeej cim tau zoo heev na. Tab sis kuv tsis xaav li caag na, vim koj yog ib tug kws has tau lus zoo no ces kuv yuav tsis has ntxiv dlaab tsi ntau rau koj, kuv tsuas teb tas zoo sab ntau uas muaj ib tug muam, koj kuj txawj has lug heev hab koj kuj xa tau koj cov lug tuaj tshawb sab rau kuv, yuav tshawb sab kawg nkaus uas xws li txiv ntxawm Txheej Xwm, tham Txheej Xwm kuj tau tham tas koj cov lug mas txaus nkaus kuv ev no tab sis tsis txaus na. Koj cov lug mas nwg tub tsis npaum li Ntxawm Faaj cov ib ntxeeb na. Qhov koj paub tas koj cov lug ib cov lug zoo tab sis ib cov lug tua tuab neeg tuag hauv ntsuab sab tuaj no na. Koj cov lug mas nwg tua tuab neeg tuag twb ywm tuaj no na. Tab sis nwg tsis zoo ib yam Ntxawm Faaj cov os. Ntxawm Faaj cov lug mas has phem tshaj plawg, tab nwg tsis tua tuab neeg na. Ho yog koj cov lug no mas yog ib cov lug zoo, tab sis yog ib cov lug kws tua tuab neeg no, tua tuab neeg hauv ntsuab sab tuaj xwb. Ces zoo sab ntau kuv lug teb koj muam ob peb lo lus no es yog leej twg noog txug kuv lub sij hawm no no ces ho paab xes mus rua tus muam Vaj Mim Lauj hab. Kuv vaam caj sab tas tus txiv ntxawm tham Txheej Xwm no mas nws yuav caum hab saib kuv tej zaum nws yuav noog txug lub sij hawm no hab. Ces tsuas ntxiv no moog kuv yuav lug tham me ntsis txug ntawm peb cov Moob lossis peb cov tub xov xwm lossis cov tub ua YouTube. Ntawm no ces kuv muab meb tug tso ib sab os, kuv tsis tham txug meb lawm. Kuv muab lug tham tas peb cov kws ua YouTube no ces kuv vaam caj sab tas puav leej yog cov zaab dlaag nkaus xwb. Kuv muab has kas, tsis has leej twg los, peb muaj ib kob tsov rog puag xyoo 2019, 2018, 2019 lug rua txug 2021 ntawd. Ces xws li Liv Nyug hab Yawm Ntxwg Nyoog hab puab paab pawg Liv Nyug no, thaum ntawd peb ua ib kob tsov rog luj kawg nkaus, peb sawv lug tawm tsaam cov tuab neeg Moob Nplog, xws li Zeb Vwj moog rua Pob Tsuas Xyooj, puab cov Malis Kwm puab cov no na. Ces kuv tas, ua ib kob tsov rog no mas luj tshaj plawg no, mas peb yeej tawm tsaam txhua qhov chaw mas koj has yaam twg kuv has yaam ntawd thooj nkaus thaum no peb has Ntxawm Faaj hab no. Ces kuv paub hlo tas o peb yog YouTube, peb tuaj has YouTube no ces tsis muaj ib tug tuaj tsav txim lossis tsis muaj ib tug yuav tas paub tu plaub tu ntug nyob rau saum no kag li na. Puav leej yog cov zaab dlaag xwb. Ces kuv kuj leeg tas kuv yog zaab dlaag no na, kuv yog zaab dlaag na, tab sis tsis tau tsug caij lossis tsis tau tsug lub sij hawm kws kuv npau tawg lossis kuv mob. Uas kuv has Ntxawm Faaj no mas nwg yog ib tug neeg kws laam has lub ncauj xwb, nwg yuav tsis mob txug peb qhov twg. Yog has tas yog ua mob txug kuv tag tag mas tej ntaub ntawv na kuv yeej tsis ntshaw na, kuv yeej moog kag rua tom tub ceev xwm kuv xa, tsis yuav ua ntaub ntawv los yeej tau kuv nqa kag, kuv ncaj nraim moog rua tub ceev xwm kom puab hu kag tuaj xwb, ua li ntawd xwb mas. Ces tham li ntawd na cov phooj ywg hab cov nam cov txiv txhua leej txhua tus na, peb mam sib ntsib dlua.